Udah ngegodog lagi aja, ngegodog lagi aja. Udah ngeguplak-guplak lagi, ngeguplak-guplak lagi. Ngegodog, ngegodog lagi aja, ginian lagi aja. Emang gituan doang. Entah kan cuman inian doang. Abang, empok, encang, encingnya babe. Ngegodog lagi aja, ngegodog lagi aja. Ngegodog ginian lagi. Emang ginian doang, emang ginian doang, emang ginian doang. Aduh deh. Hah, ginian doang. Aduh deh. Aduh, aduh. Aduh deh. Nggak ada lagi yang buat beli, cuman ginian doang. Ginian lagi, ginian lagi. Kata yang lain mah katanya bisa ke Ciputan. Aduh, aduh, aduh. Mau beli yang lain kagak ada duitnya. Mau beli yang lain kagak ada duitnya. Iya, entah kan gue manja kagak ada yang masukan pisan ini sampai berapa hari. Jadi masak ginian lagi, ginian lagi. Ini gue ampe ngedakom, ngedakom. Nyari cubrak-cubrak di sawah. Kalau kagak begini mah kagak punya lauk. Ini biar perut keisi, biar perut keisi. Aduh, aduh. Mayandah, mayandah, ada temennya ntar makan tempe ini. Cuman tadi sepotong. Ya, ntar kita bagi-bagi nih, bagian dari sepotong-sepotong gue ya. Ini udah yang direbus, ini udah yang direbus. Kita udah mulain, gue mau godok, mau godok, mau digodok. Udah diceburin tuh. Dari bumbu-bumbunya mah sedep bener ini. Pokoknya ntar kita nguyup aja. Pokoknya langsung dah. Kita tumbrak ciputnya. Nasinya kagak. Nasi, emang kagak masak apa nasinya? Nasinya kagak. Buseng deh. Udah lama nggak dapet bansos. Kagak terdaftar. Ini tukang yang ngegodok, tukang yang ngegodok, ini dia yang tukang yang ngegodok. Oh, ulah. Ayo saya buseng, di baru gua diceblosin apa nak? Nah, walaupun tadi udah digodok berapa kali ya ini ya? Iya udah matang padahal mah. Udah digodok beberapa kali. Biar bumbunya masuk bang. Biar meresep ya. Rasanya gua ini pokoknya ntar iya. Nah. Nyitir aja apa ya tuh, nyitir aja. Sampai bening kan. Ngulek cabe doang ini. Kagak ada campurannya. Ya, iya. Bikin sambal ini cabenya juga boleh metik cuma segini. Sayur rumah. Hah? War, makan war, wah. Ayolah. Sambal apaan ini modelnya ya? Lama, benar. Sabar bang, sabar. Ya, cuman segini-gininya tembangnya. Iya. Ya, ini kemarin mah. Ya, ini mau ngangetin doang ya, nggak ada lagi. Ya, iya, yang penting. Ini sambal model apaan ini ya? Ini sambal hijau. Sambal hijau. Tapi ini begini amat ya. Maka kagak ada lagi mahal banget ini cabe. Jadi kagak ada rupanya pisan ini, nggak ada warnanya. Wal, nyendok diong, Wal. Habis pisan dah itu udah mangkok digarot. Wah, nah, ilahnya obat. Asli ngambil berangkut. Resep, resep. Kepala gua. Hujan cuy. Hari ini bang hujan atuh, kita yang penting nyaplok. Iya. Orang-orang tahun baru pada ke Cibodas sana ya, kita kok ke kebon. Tuh. Ayam yang lagi kekipuk, ayam yang lagi kekipuk. Nungguin lo di halte. Di pantai. Nungguin di pantai. Kopi doang ini. Berani banget ngopi sendirian. Iya. Kagak launya. Kagak ada temennya. Mana musim hujan, air mulu. Belum blebek. Ngopi sama ciput doang. Emang.